Okubaroro gwechinda nabo igo oguchunyara kuba gusaganwa kwa abantu chinda nabo igo mono ase omusingi bwa abana bake bari gati y'emyaka ebere nabo gwike emyaka akianda nigo kyanyara kuba gotebekana unangendo kiria ase omusingi bwo botaka nabo igo abebori abaria bataranyara kuba bagwechoka na senjere ndonge eri kwenekyo bochenu bwanya kuba bogokonya abana bunabwo kinse moto nyako batugwetera na inchebene nigo tonyako kuba tukwenekyanga obutaka nabo igo ogotebanga boronke banyako bokuyirira emesingi y'abana bake barataranyara kuba bakwebanga boronge na bayibuli bataranyara kuba bakwimukia amachiko nabo igo kwetenera boronge batigira abana bunabwo gusaganwa n'echinda asenchera etaliengia igaiga na se kenyoro gya ensemo ya kyamabundu asetwanya ko batugutarira umucyuyo iga obwo muga kumakanta bunanya kundi asetwa munyoreta se town ya Kisii agokora obosombi bwaye bwa mache nabo igo ogokora kigazi chinde ao nabo yotuga muire guika anaso mucyoye nyuma yaye kunyara kubaga kwenekigwa nga ase mucyoye chinda nyara tuba kigosaga norro Bwana Nyakundi, na sababu la kwanza kukuja hapa ni kumsaidia we control jiggers yenye imevamia boma lake. Sana sana ukiangalia watoto vile tuliwatoa kwa shule mali wanasoma Kisii primary, tumekuja nao mpaka nyumbani. Tuko na spray operator wetu ambaye ni Bwana Kefa kobaga gwetwarira echo guse nyumba ya kibara iyatebetenge ya irire abana abugunyara ko bakotwara ko gosigwa gutwara ensemo yelisabeso ikiyanyara ko bagotebanga utaba ogwecho asumucyo yone kero kerelie kebe abayigo chinde echo ngeri ento kere guchukiya anariga koro kibichangiya otebenyewe okonye lakini sibono iga usaba wetu nore nechingu linecho egera abantu mbarwa pero chibono ngoena na tole ngugwaka tole ryogo itachinda inyombe yao ngobe kwere ngosiarirwere ryogo umongi nari yenchera ome ekero gwakunyire kwase toko koroseri emete yonsi nobwati tukugorera amabati fa kengoina no mukoreri bwo bochenwa se county ya Kisii werwete naso guchena ko bagusiri chinde echo asanya ko bagakwenekia ogosibigwa kwa abana baiga ekerengo ase kerengo ensemo na abana baiga bachunyara ko bagutwara neryo gatari kunyara ko bagusirwa na kiombe kindi gionsi ona sabire okubate sigwa kunyara ko bagoko baroro iri guchunyara ko bakwenekia kerengo kiguru kyo bochenu digutwara abana bwata maroro na ase chinga kichago chimambia waangalie mambo ya usafi, maana tumefika hapa tumepata hawana hata choo. Tunajaribu kuimarisha jinsi choo ni muhimu kwenye kijiji. Ngoli boterega tembe malitane Gilbert Kobi.